Grappling Committee of Assam pen chepatirpi ponsi West Karbi Anglong Umswai Sidamakha Indoor Stadium along Advanced Training, Referee and Coaching Seminar kebipon. Nijang Karbi Anglong Amri Constituency keparlo Umswai Sidamakha Indoor Stadium along Advanced Training, Referee and Coaching ajaimek kedengpon. Grappling Committee of Assam a-President Newlyborn Teronpi lapen Secretary Priyam Tamang pen patirpi ponsi grappling training pangchengpon, lasonsi alanglitum pen kepachinipon ateng ke ladak atok ano kedo keduk kelak a-osomar atum setame pacharli nang lapen pathek nangpo akemang pensi nelitum labangso training camp ladak an nangkebi. Athe ladak thekser thekser a-osomar seta do-o bonta alanglitum ke kahelo kacharlidun longle pen ajok ko-an ma kethekdun nangji an abang ke thekdun un-edet titilo. Lasi nelitum pen labangso aputhak matha pensi training camp dak an nangkebilo pusi alanglitum pen than pachinipon. Bangso along aluhi aman pen Ankur Sharma, Haryana, three times international gold medalist in grappling, kelongtang abangphu setame chetongdun. Bangso along kaprek kaprek a-district pen training along kadokave throk nerkep kacharli a-osomar atum do. Laso along district nerkep an a-osomar atum do sonsi West Karbi Anglong, Morigaon, Sivasagar, Nagaon, Lakhimpur, Biswanath, Tinsukia lapen Kamrup a-district pen setame chetongdun rintilo. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Daily News. Ladak Indoor Stadium Chidimakha, lake nelitum Grappling Committee of Assam pen patiponlo. Ladak atta district do, nelitum All Assam pen dak chetonglo, osomar dang vanglo, lasi training nang-enlo. Coach ke Delhi pensi vanglo, Haryana pen, Ankur ji. Tekete la alangli mesen pen thanponbomlo, non ta training piponbomlo. Lasi nelitum dak kebi alamthe ke lapulo, je atok ano kedo osomar atum an pacharli nang, pathek nang. Main ke lalo, lapen neli athema kedukdet ba kaheloving osomar atum ke ha achar achar ke dun-edet titi, a-problem dokok titi. Amatsi nelitum abang ke non training camp dak kevan mainly ke osomar thekserser osomar do-o, seta mane alangtum kacharli atum aphan angtan an dun-edet titi. Amatsi neli mathalo je ladak rong along nangbilo ba asapso kahelo nangbichetlo pulote alangtum ta charlidun thekpo, avarsai chinidunpo, lapen laso a-game ke nelitum ke kibalo Ministry of Youth Affairs lapen Sports of India Olympic Associated lo. Lapen non apor khobor keme vangji, athema dak All Assam Olympic along ta nelitum join dunpo, lapen National Olympic along ta nelitum aphan kejoin dunji aphan apor keme nanglebomlo. Lasi laso akhela, laso a-grappling a-committee ke arjidingpik an ke kalilang, ningkan thom sose chot anvet lang, sitame la-an popular lo je la-an osomar atum kacharli ning kehang lapen an popular lo. Lasi kadokave nelitum All Assam along ta non eight district nangjoin dunlo lapen dolang nangkejoin dunji. Athema non election ajoine kisuman a-district atum vang un-edetlo. Guardian atum ahomoi nangchipi un-e ajoine. Athema non election sob ta duty do-et. La amatsi alanglitum apor nangchipi dun-edetlo. Lasi osomar ta ladak avarsai longponpikji, lapen la mo ladak khela, nelitum national level, state level, nelitum khela lo pute laso certificate ke akam pi-uji, sakori anatthu punon, belek belek anatthu punon, laso certificate in nelitum aphan ke valid ji. Lapen bang ko-an participate? Nelitum dak nearly 70, 80 student do. 80 plus. Ni ko-an lo la program? Ni, ladak nithom mane tumi si nanglelo, lapen main training ke pini lapen penap. Sponsor labangso along, sponsor ke konat pensi nanglitum ke? Nelitum dak sponsor nelitum ke kiba lon, এইটো আমাৰ হৈছে এইটো Wrestling Federation of India. Laso under lo, lapen wrestling under si dolo nelitum. Lasi laso khela ke lake nelitum aphan United World Wrestling anhit metta nelitum aphan kiba lo, nangcherapdunlo, lapen nelitum laso, latum under si dolo, lapen nelitum kemang dam, lake mainly ke nelitum osomar angsong pacharlidun nang, lapen angsong padun nang laso, kiba lo, main uddesho ke lalo. Member abang ko-ansi do labangso along nanglitum dak Karbi Anglong pen? Nelitum Karbi Anglong pen non full fledged committee dolang kesengji. Lasi dak neli henlo president, lapen Priyam Tamang henlo alangli general secretary, lapen belek belek a-district pen dak dolo, lapen nelitum CM sir akehai, alangli sitame chairman nangdodun-ikpo pusi alangli nangpudun-iklo, lasi ning arong parlo, alangli nangdodunlo, alangli nangdodunpo pusi alangli chu neli karjudam ahut nangthakdunlo. Lasi alangli dolo pulote nelitum ta ladak ineda BJP government pen osomar atum aphan non son laso indoor stadium pu non ko-anlo osomar atum aphan avarsai kepipon. Lasi alanglitum dolo pulote ini BJP government ke student atum aphan ba khela ahin pu non alanglitum ajor pipik lapen ajakong piponpik. Athema osomar khela anatthu ta alangtum penang an amethang akeng cherjap un laso akamatha pon do lapen mesen avarsai pu nelitum BJP government ahin pen sitame akamatha pon do. Ante mo BJP government avedet te kosonlo labangso khela ke? Laso khela ke dobompo. Laso khela ke dobompo, ingtontelo ako, lake angsong sitame nelitum pangta kiba belek belek khela sitame belek belek a-game sitame nelitum along nangcherapdunbompo lake. বড়ো, মই নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা আহিছোঁ আৰু বৰ্তমান মই গ্ৰেপলিং আছামৰ মই জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰী পষ্টত মই আছোঁ। তো আমাৰ এই কেম্পৰ উদ্দেশ্যটো আছিল যে আমি অসমত আমি কেনেকৈ গ্ৰেপলিং স্পৰ্টটো আমি কেনেকৈ পপুলাৰাইজ কৰিব পাৰোঁ আৰু গ্ৰেপলিঙৰ মাধ্যমেৰে আমি কেনেকৈ আমাৰ ষ্টুডেণ্টবিলাকক আমি এটা প্ৰপাৰ প্লেটফৰ্ম এটা আমি প্ৰভাইড কৰিব পাৰোঁ। তো আমাৰ এই ট্ৰেইনিং, আমাৰ কেম্পটো আমাৰ ষ্টাৰ্ট হৈছিলে 5, 6, 7 আমাৰ এপ্ৰিল, আমাৰ 7 তাৰিখলৈকে চলিব। অহা কালিলৈকে আমাৰ গ্ৰেপলিং ট্ৰেইনিং ছেশ্যনটো আমাৰ চলিব। এই ট্ৰেইনিংটো আমাৰ প্ৰদান কৰিবৰ কাৰণে আমি বিশেষভাৱে আমি হাৰিয়ানাৰ পৰা আমি এজন ইণ্টাৰনেশ্যনেল গ্ৰেপলাৰ, তেখেতৰ নাম অংকুৰ সিং হয়, অংকুৰ শৰ্মা। তেখেতে নিজেও এজন এথলিট হয়, খুব well known athlete হয়, well known grappler হয় আৰু তেখেতে ইতিমধ্যে কেইবাখনো আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় গ্ৰেপলিং চেম্পিয়নশ্বিপত অংশগ্ৰহণ কৰি কেনে দেশৰ কাৰণে মানে গ'ল্ড মেডেল আনিবৰ কাৰণেও তেখেতে সক্ষম হৈছে। তো আমি খুবেই মানে আমি নিজকে সৌভাগ্য বুলি ভাবোঁ যে আমাৰ মাজত এনে এজন ব্যক্তি আহি কেনে আমাক এই ট্ৰেইনিংটো আমাৰ ইয়াতে মানে প্ৰদান কৰি আছে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীক। বৰ্তমান এই ট্ৰেইনিং কেম্পত আমাৰ 80 জনতকৈ আমাৰ অধিক ল'ৰা ছোৱালী বিভিন্ন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা। বৰ্তমান আমি ক'ব পাৰোঁ যে আমাৰ তাত 10খন ডিষ্ট্ৰিক্ট আমাৰ এই ট্ৰেইনিং কেম্পত অংশগ্ৰহণ কৰিছে আৰু 80মান ষ্টুডেণ্ট আমাৰ এই ট্ৰেইনিং কেম্পত বৰ্তমান আমাৰ অংশগ্ৰহণ কৰি কেনে আছে। তো ইতিমধ্যে মই আপোনালোকক যেনেকৈ কৈছিলোঁ যে আমাৰ এই কেম্পৰ উদ্দেশ্যটো আছিলে আমি গ্ৰেপলিং স্পৰ্টটো আমি কেনেকৈ পপুলাৰাইজ কৰিব পৰা যায় আৰু যিহেতু গ্ৰেপলিং স্পৰ্টটো ইতিমধ্যে আমাৰ মিনিষ্ট্ৰীৰ লগত আমাৰ মিনিষ্ট্ৰী মানে যিটো আমাৰ স্পৰ্টছ মিনিষ্ট্ৰী হয়, স্পৰ্টছ মিনিষ্ট্ৰীৰ পৰা এটা স্বীকৃত স্পৰ্টছ হয় আৰু গ্ৰেপলিং যোনটো আমাৰ স্পৰ্ট হয়, এইটো ৰেচলিঙৰ এটা পাৰ্ট হয়। চ' গতিকে আমি আমাৰ যিমানখিনি আমাৰ ইয়াৰ চাৰ্টিফিকেটছ হওক বা আমাৰ যিমানখিনি ইয়াৰ গেম হওক, যিমানখিনি ইয়াতে আমাৰ ষ্টুডেণ্টবিলাকে যোনখিনি আমাৰ টুৰ্ণামেণ্টবিলাকত পাৰ্টিচিপেট কৰিব, নিশ্চয় সেইবিলাকত অংশগ্ৰহণ কৰি কিনে তাৰ মাধ্যমেৰে যোনবিলাক চাৰ্টিফিকেট আমাৰ ষ্টুডেণ্টবিলাকে পাবৰ কাৰণে সক্ষম হ'ব, সেইবিলাক তেখেতসকলক নিশ্চয় ভৱিষ্যলৈ এটা মানে এটা ভাল এটা কামত আহিবৰ কাৰণে মানে এইটো কামত আহিব বুলি আমি মানে এইটো দৃঢ়তাৰে আমি মানে ক'ব পাৰিম। তো গতিকে আমি সমূহ আমাৰ অসমবাসীলৈ আমি এইটোৱে আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে যদিও গ্ৰেপলিং স্পৰ্টটো আমি অসমত এটা নতুন এটা হেৰি হিচাপে আমি মানে প্ৰচাৰ কৰিব বিচাৰিছোঁ, যদিও গ্ৰেপলিং স্পৰ্ট আমাৰ অতি পুৰণা স্পৰ্ট হয়, ৰেচলিঙৰ এটা পাৰ্ট হয়। তো গতিকে আমি আশা কৰিছোঁ যে আমাৰ যিমান অসমবাসী আছে আমাক আশীৰ্বাদ কৰে যাতে আমি আমাৰ ৰাজ্যৰ পৰা আমি এটা ভাল মানে গ্ৰেপলাৰ আমি যাতে প্ৰডিউচ কৰি কিনে ওলাব পাৰোঁ আৰু যাতে আমাৰ অসম ৰাজ্যত তথা আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ কাৰণেও আমি এটা সুনাম যাতে কঢ়িয়াই আনিবৰ কাৰণে পাৰোঁ। তো আমাৰ প্ৰচেষ্টা এইটোৱে আছিলে আৰু আমি এই প্ৰচেষ্টাটো এইটো অকল আমাৰ আৰম্ভণি হৈছে, আমাৰ ইয়াতে শেষ হৈ নাযায়। এনেকৈ কৰ্মশালা সুদূৰ ভৱিষ্যত আমি আৰু কৰা আমি আমাৰ এটা প্লেনিং এটা আছে। আমি আজি ইয়াৰ চিন্তাধাৰা আমাৰ এই অঞ্চলৰ পৰা আমি ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ আৰু আমি অতি সোনকালে এই ট্ৰেইনিং ছেশ্যনটো আমি আমাৰ অসমৰ যিমানখিনি আমাৰ এফিলিয়েটেড ডিষ্ট্ৰিক্ট আছে চবতে আমি কৰ্মশালাটো আমি কণ্টিনিউ আমি ৰাখিম বুলি আমি এটা মানে প্ৰস্তাৱ এটা আমি ৰাখি কেনে আমি থৈ দিছোঁ। ল'ৰা-ছোৱালীৰ ট্ৰেইনিঙৰ লগতেও আমাৰ স্পেচিয়েল ট্ৰেইনিং আমাৰ কোচেছ, তেখেতসকলকো আমি এই এটা special training camp আমি এইটো মাধ্যমতে আমি মানে তেখেতসকলক আমি প্ৰদান কৰিছোঁ, যাতে নতুন নতুন যিখিনি টেকনিক ইনক্লুড হৈছে গ্ৰেপলিং স্পৰ্টত। কাৰণ আপোনালোকেও জানে যে টেকনিকবিলাক সদায় ইমপ্লিমেণ্ট হৈ থাকে, নতুন নতুন টেকনিকবিলাক ইমপ্লিমেণ্ট হৈ থাকে। চ' সেইবিলাকৰ টেকনিকৰ ওপৰতো যাতে আমাৰ কোচেছবিলাকে এটা ৰিফাইণ্ড নলেজ এটা যাতে মানে পায়, সেইটো আমি ইয়াতে প্ৰচেষ্টা কৰিছোঁ। আৰু আমি এই ট্ৰেইনিং কেম্পতে কোচেছবিলাককো আমি এটা special training session আমি মানে ইয়াতে ইনক্লুড কৰিছোঁ। লগতে আমাৰ যিমানখিনি আমাৰ ৰেফাৰিজ আছে, ৰেফাৰিজবিলাককো আমি মানে লেটেষ্ট আমাৰ যোনটো ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰুলছ আছে স্ক'ৰিঙৰ ওপৰত, স্ক'ৰিং আৰু মানে যিমানখিনি আমাৰ টেকনিকেল নলেজখিনি আমি দিব লাগে, এই কেম্পৰ মাধ্যমেৰে আমি তেখেতসকলক আমি এই নলেজটো আমি দিবৰ কাৰণে আমি প্ৰচেষ্টা চলাই আছোঁ। এইটো অসমত কিমান পুৰণি হয় গ্ৰেপলিং? গ্ৰেপলিংটো আমাৰ ইতিমধ্যে এটা বহুত পুৰণা স্পৰ্ট হয়। আমি as a Grappling Committee of Assam আমি ক'ব গ'লে আমি নতুন, কিন্তু স্পৰ্টছটো আমাৰ পুৰণা নহয়। তো গতিকে আমি ইয়াতে গ্ৰেপলিং স্পৰ্টটো আমি ইয়াতে পপুলাৰাইজ কৰিবৰ কাৰণে বিচাৰিছোঁ, কাৰণ ইতিমধ্যে গ্ৰেপলিং স্পৰ্ট আমাৰ নৰ্থ ইষ্টৰ বাহিৰে আমাৰ বিভিন্ন আমাৰ বাকী ষ্টেটবিলাকত বা বাকী ৰাজ্যবিলাকত এটা পপুলাৰ গেম হয়। আৰু যিহেতু মানে আপোনাৰ এই মাধ্যমেৰে বহুত ল'ৰা-ছোৱালীয়ে মানে কৰ্ম পাবৰ কাৰণেও মানে সফল হৈছে। তো গতিকে আমাৰ এই প্ৰচেষ্টা, কাৰণ আমি জানো যে আমাৰ ল'ৰা-ছোৱালীবিলাকো এটা কিবা এটা প্লেটফৰ্ম নিশ্চয় পাব লাগে। চ' আমাৰ এই প্ৰচেষ্টা যে আমি এই গ্ৰেপলিঙৰ মাধ্যমেৰে আমি আমাৰ ল'ৰা-ছোৱালীক আমি যাতে এটা প্লেটফৰ্ম এটা আমি যাতে প্ৰভাইড কৰিব পাৰোঁ।